Kaisa sedang bermain mobil-mobilan. Ini namanya mobil apa? Mobil derek. Kalau yang ini? Mobil molen. Kalau yang ini? Mobil truk padam. Oh, truk pemadam. Kalau yang ini? Mobil truk padam juga. Oh, truk pemadam juga. Ada berapa truk pemadamnya? Ada berapa itu? Kalau yang gede itu mobil apa itu? Ekavator. Ekavator itu yang biru. Mobil apa itu yang biru? Balap. Coba lihat sini, mana, coba lihat mobil balapnya. Wih, mobil balap itu. Oh, ini mobil balapnya ya. Warna apa warna mobil balapnya? Warna biru. Warna biru. Wih, coba dibalapin mobilnya, dibalapin. Sama itu balapnya. Sama ekskavator balapnya. Ayo. Ya, itu mobil apa itu? Ekskavator. Udah rusak ya ekskavatornya. Udah dipasang. Oh, belum dipasang. Tuh, itu mobil apa itu? Ini mobil. Itu mobil molen. Truk pemadam. Ekavaton. Mobil molen. Ini